Toi whawhu ia tu si tatu tu mai ai no nuku na kasi tai maurawa I mo na Yesu se vai Yesu I ele tu en tatu filita pai e pe tatu le mana ma si Yesu le tu suma Yesu I whakare o ale whakare Mele marolo sai whakare whakapakpak Tato umare tua ia va ver tato to ia mai tua mo mo na I lau ia o mele tua na tato tapo I umare tu le mo foi le oti o le ola o agi o ri po e malus o me ne o me atali o le mauru o le rut Se tasi mea na whaia, le ma whaia ia mea on whate e se na mai tātou le anofo le tū. O loo ia ke riso Yesu tātou i. Tātou talo mo le nganga pai, tātou ifo, talo le tū. Mātou toi o mai lo manu le ria le tua. No whanga sa tāi mau lau whana mau e ami. Malanga na mrimu le oti le te ese mai mātou mātou te whalolongo e lo wheta lai mai. O ese tūno te e lo whina mai. Mātou atu o runga mita e au. Mātou wangaia tino oti o lau runga, si o mātou tamā. Si o mātou matai, o le te a kono, o mātou wō. Tono lo no o malau karesia. Le ele tua whawhitai rongo le reima lo alofa. Au ia manuia nei toi aso rongo toi sānima. Te nani fo o mātou mangai whatasi ma nisi o mātou tamā. O mātou tina fue whai mai o ai manua. O e pe le ma mae mo te tala e lawa fio le mātou whengai. Le ele tua e fio mai e nita e au. Se e mo te tai le mātou sānima o tai au nei. Temi ona mātou tu e whai ungia leo mea uma mātou te whai. Ia vi ia rau whio la mātou tapo inga whapa ia mai la mātou nganu. Yesu ke riso o mātou ole mwānau tueni. Amen. Tato vi I le turano vi inga e. Se lau sfulua mai a krisi lea. Ia misa nene, sunga ia mtangi. Tato itala. Tato te mamaele mana ngā whanau. Amanga saya pino mai ia malu ai ia tuku ai o me Oh
O lau fio o lo mātou manuia na lo mātou matus. O lau fio fōi e whamaoni lo lofa e lo tawa i wha. Le lava se isia tu e tu sa marau fio. O le mafua ngare o lo mātou fio vi. O whai pi sema le tōna. Nga ngā o le whaafitai. O no lo le fuai na lava lo wanga le ia o ngā mātou te whi. A lo wha maona, o lo whasisi. E riru lau si la whanga le atua lo mātou te mai, e nei tai au fōu e au mai. E whao popo i le soi fua me o le uti. Mātou wangawai e fōi le tino mani o lo pauna. Le sanga lue a inga, ki tonu ma inga, o le nuku malau kalisia o le anu. Wai lei lava se isi e tū ma te te e lau pule. O wā lo pule, o le pule e whaito tasi. E te au mai ai mātou le lota. E te ame e se ina fo e mātou. Au wai le o so mātou lua le. Umona e sa unia le luma. Mātou te o atu nai. E a whai e moni lo mātou sala mō, ma lo mātou whātu e tua ana. Aftai le tua i tini, tau sanga. Sa sui fua ai. E fionga ti a kono, e a pio e whaterena fo i ato whāna. E telefoni o na tā uo ni ao ma. Sa na ue ai, tonu le lupu ai ngai maisi. Whawhitai, te tiri le atua. Ono loa lofa whama oni. E te turi loa ina ai mātou, ui na mātou o ngasa. Ui na mātou te ena lo fina ngalo a o mai. E tai le atua o lo e to kure mai pia. O mai ria ma o te mau ai na whasoso. Ia i mātou lau whana. Rua mātou loa fina. Whawhitai o wao leo mātou ngā futa. O mai i ai na lua. Ia mai se fui ni tina mai tanu. Tili anu ma. Ono le fia ma futa mai. I tu e tai o ta ma. O le toi fili lea. E whāu ma tia. O le o tia. O a foi le tātou na ngana. Mo tātou o whamatalanga o la mona o manimatu.
e tau whaamari ai le oti. O le oti lawa ia. Nā te au maia e whāno noa. Ma ti ngā i le ora ni. Ai mai se la. Ue pe le mamai. I mafutanga. Ia i me te mai mafutanga. Wale te nā mai. Mafutai lea mano o matu te mafutai mai nā tō. Lo sa i manuia. Nā fui tu sāno. Mafutai wa e whaamano i nā wala. I e tu e fui mata. A wātu sāno. Mafutai lea tua i e uwhionga ia. O lo whaamanatu mai e pē ia e matu. E le ai la ma se isi mea sa ili ai o matu. Ua nā mā. Yo lo ua nganga whalai au mai e so umora matu pola. Ai mai si o taime e titi ai o matu. Si leila matu whaafutai le tuone o le tau langa tō mi ola na e sāngia. E ala ia Yesu Kiriso i lona maniu malona to e tu mana. Leo matu sa whangatu ai i le ola e whanga. Le a whai mole le matu sa matu whakatua whama ona e laufia. Ia e laufia pēa ki inga o le manu ma le pule au au. Nei si o o le whanga manu. Le tu ai lo matu te. A matu no fuatu le rifu. Ele nei fai. Matu tangata asa. Tangata li atu tua. Tangata fata wa. Le lilo fu lau si le fama. Ele nei ta matu lo o le matu. Oani se oani a leo. Ele tu matu. Wai ui lawa ina ta ue matu o kerisiana. Lo matu whaasa tangu lau o fio i tele o tele. Tupu lo matu angsa. Ono matu li whaku tua lau. Ele tu mau matu loto lau. Mulai se anto toa lei se moni. Ua o matu whaasiri pia ma whamu mua. Ia li i ule le langi i lea. E tuku pēra mātu lotu ita. E tuku lo mātu fia tau nisui. Ua le maua so mātu lofo fia. O le lofo foi o lo mātu tau langi le te o tai. Ua le āte o tuanga. Ia mātu mātu. Mā fau foi o mātu lotu. Ua loa na isi. O loto lava ina le malema. Au matu watu e le taya. Mali loto whama ulano i luma ulano. Le ian mali Yesu Kiriso e mama ngano e. Matu wala sa ili lau fiore le taya ne tua wa rolofa. Ua simi na wale matu. Ua matu titayo. Ia whama nui. Aina na nui. A watu lo mawhana whana, mau whamai sena. Ina ia maua i ato. I loto whiwhia, i mawhitia, o loia. Mātu ti tālo whoile tu whamangela o oma, tua ma. E la ua, tua ma lie ma while mo mai lau whi. E whatino anu ni whina o. Mia fo i si o mātu. No mai macho uma ele sai ao le tu mai o fama ni anga mo se tai era macho ma fa o fina le tu professor soani i la o ta mai la uma o macho fa no esse aso fina na no ao macho ti ni si ao macho ti talo le atasi ai maritele o te talolilo i loto o le tangasa la pai o mātu ofo i nātu. Ai ai, e alu lava fina mana. Ai aua,
Ua mātu te taro atu i mea, mai ane suafu mamalo Yesu Keriso, lo mātu wa li, wa lo mātu whao. Ia e fi o mai lau whao lai wana o Yesu e o rai au wana na lo tui a te o Yesu e se Singa mangula i longa whakaula. Na whakalolo foi paia masao ni mauka whakausau i lumo kōkua ma singawe ngei. O le whaku a inga kausiare, a inga sāre maalasi, kui sā mau ma le wharekoru ma le painga le lepa. O paia masao le usui o le fogo le whakalaiga ya kō whailangi, la usuwa le whawhiangainga, ia o le a whaiena i vai o kule sea e whai mafogo pasau ngai ainga kalainga ya kafi te foi na la ku fale ukorumo ainga sanga yoki ai mai se foi o mako kinga ya koi man pa ia fanga mako ke mori kuai le nganga fa kai ni kaya le pai mai o le nganga le tua ya la isaunga maka kalainga ya ko fa ia le afai le ma fai ma fanga ni kaya karo kafi man ngai ainga le kua pupu kene ko mangu te ako ni sao lumako kamai un mo ko se e pai mo ma le fioanga ia o ngaka mo fai poi leo si anga ko mo la suba fa fe mai na su foi sunga ya wa pa pe foi ya sunga ya wa so suani wa ya ko kumua e pupu wa ka fa ia o ngi ka kalo la wa so suani ia le fai ya le ngol ye ka mo fai ai fa fi kai mo nga benga fi ka ni kaya kako saungi fulau ia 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 ngalilei o le tua le mako pamakalanga le da usuga e whawhengainga mani pai o sarvi ngeka eau whakai matao lewa e wanganga maua e kalai nai la mai te filima malo e bete ho e pai e ai ngali le yu mai le fionga fritua e te akono Ten tono le eso ma tuleu. Ata kalau tu sia o ia so mo pa mo mo. Ata tu mai ta sia. De banga no mer kale ka ko tal sia pa mo mo e mai se pa ko ta tu mane. Foi mo pa ngai no mer tu na nei. Mission mo man ba ki ka tu pa penal pai. Ka pa lot penal pai pe sa wala sumalewa. Ngisi va e ma wale va walo le ai nga sasa dia. Ia olai ka mau mai fuku o ai le la ku ka ba ia o ngai fa ki ngoi ni sio baema wa sa o failan ia ai lo kene o koi mo ia laso ia ma mo fu ma sa
kira ko kawan. Kawai ki biar kakalo no susua. Yellow was